Zai tek mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه. أما بعد. Muhtaram báiyoul, zidún añárar de asé Ruáingga báiyoul asó, beggúnore de asé, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ze honó zagar mazé, ze honó decór mazé asó, beggún onora añárar Ruáingga báiyain. Ruáingga báiyain hodin beggún ek koum, ek zat. Ezzone ar ezzonore bála hotá ól hoón, nosiyótor hotá ól hoón, bálair hukum gorón, buraittú rukón, yián de asé zoruri, wajib. Tóile kissú hotá hoibálla saidde, ere bútore hoile cúrur mazé hotá óilde ki buli hoile, Allah subhanahu wa taala ye de asé asman, zomin, e duniyair mazé zedún makhlukat asé, beggúnore foida goijjé de asé Allaye foida goijjé. Allaye de asé foida goijjé de, ere insán adde jinoré foida goijjé, insán adde jinoré foida goijjé, jannat adde jahannamoré foida goijjé. Insán adde jinoré Allaye insánor hotá hoiyé né, jinor hotá hoilé tohón no, añára tohón jinor bútore tohón dawotor ham gorí no farir. Tóile insánore de asé Allaye foida goijjé de, ekkán emtehán hísafe foida goijjé. Ibtila, emtehán. Emtehán hísafe foida goijjé. Ken emtehán en hoilé, Allaye de asé hodúkka firista foida goijjé. Firista ól hoóde hínor bútottu naformani gorónor taráttu madda nái. Ítara de asé hámica Allar formabordari goré. Allar hukum mutabek sole, Allaye ziyán goittó híyan gorát táke. Ítarattu naformani gorónor madda tarare Allaye foida no de. Ar hodún Allah banaiyé de haiwanat ókkol asé, haiwanat zedún foida goijjé Allaye. Hínore Allaye de asé foida goijjé de insane faida faibolla. Ar hítarattú honó hísab kitab nái, moijjé furai giyé goi. Hítarattú honó hísab kitab nái. Hítarallá jonnot nái, jahannam nái. Mogor mazé hále uggúa foida goijjé de insane, ze boni Adam asé, insán asé, ítarare Allah foida goijjé de emtehán goríbolla, ebtela goríbolla. Hítarare Allaye de asé akol diyé foila cúrur mazé. Haiwanat loi tará loi bec kom, akol asé taráttu. Akole de asé hér adde córore forok gorí fare. Akole bála ham adde bura hamore forok gorí fare. Akole jonnot ola ham adde jahannam ola ham honnán inore de asé akole forok gorí fare de, héndilla akol tarare diyé. Ar akol honíkkore no de de óile, hítare Allaye sual juwab no goríbo, masalan, insánor de fol sol asé. Hínot hísab kitab nái, kiyá akol nái de tolla. Tóile akol ó diyé, akol di bade tarare mukallaf goijjé córan. Kiyór mukallaf goijjé de? Tuáñttu de asé Allar hukum mutabek kengóra foribó? Sola foribó. Allar hukum mutabek sola foribó. Córiyot mutabek sola foribó. Allaye nobi ól de façáiye, nobi óle de asé ze mutabek hoó, hítarar torika mutabek de asé kengóra foribó? Sola foribó. E solibólla buli aró de asé Allaye de asé insán zati de asé, ibáre de asé kengóijje diya? Foida goijjé de. Hétolla Allah Kuranor mazé hoódde hondilla, "الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا." Allaye de asé háyat adde moutore foida goijjé de. Insán ziyañt óiye, ziyañt ói bade mori zagói. E duniya yíanor mazé 50, 60, 70, 80 bosór zindigi gorér. Hoóde kiyólla? "ليبلوكم أيكم أحسن عملا." ليبلوكم. Tuáñrare emtehán goríbolla. "أيكم أحسن عملا." Hone bála ham goré. Allare no dekíyare hone dhoora. Allare no dekíyare hone Allar hotá mozin sole. Firista ólore no dekíyare firista ólore hone iman ane. E emtehán goríbolla buli aró, añára hodúka dhoóñr duniya yíanor mazé emtehánot fori giyói goi báiye. Felan emtehánor zaga. E duniya yían. Ze emtehánor mazé fas ó, emtehánor fas ón mane ki? Emtehánor fas ónor mane óilde, duniya yíanor mazé Allaye de asé, bout dhilla de asé, insánor cáhawote kobul goré de, fosón goré de, héndilla cis ól diyé. Mogor nofsor woktor mazé Allaye hodún cizottú mana goijjé, hodún cizottú gom solto hoiyé, ze maincé Allar hukum mutabek solibó, Allare no dekíyare Allar uore iman anibó, nobi ólor hotá mozin solibó, manúic íba de asé jonnoti. Ze nobi ólor hotá mozin no solibó, Allar hukum mutabek no solibó, manúic íba de asé ki? Jahannam. Toi maincé Allar hókum ki no zane. Allaré no sine. Duniyair mazé ze Allaye de asé ayat ókkol de feçáiye, iín ki no ki gom gorí no zane. Te zanibálla buli Allaye nobi ókkol de feçá. Allaye nobi ókkol de feçá de nizor koumor bútottu. Nizor koumor bútottu. Ziíne tarár luga íba zane, ziíne tarár mezajoré buzé, héndilla insánor bútottu, koumor bútottu, nofsor gobilar bútottu, decór bútottu. Allaye nobi ókkol, rosul ókkol de feçá de kiyólla? Maincóre de asé Allar loi dháke gorí dibálla. Allar hókum ahkam maincóre boyan gorí dibálla. Te ahéri nobi zibá añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ibáre Allaye ahéri nobi hísabe añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zettáma Mokka Córif ma foidá óiye, baf de asé Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam sámaiccá feçor mazé baf zibá Abdullah accíl, íba mori giyé goi, yetim. Yetim mane ebbere baf, sámaiccá baf mori giyé de óile feçor bútore, tóile héttun aró yetim ar nái eriya. Ar maa ei yetim ói baade, híba de asé, Abdullah híbar de asé kobor Modinar mazé accíl. Maa loiyaré 6 bosór umoror mazé Modinar mazé baforé ziyara goittó aiccé. Zaibar cómot mazé fotór mazé, fotór mazé de asé, Modinar tú Mokka zadde fotór rastar mazé Bodor baade, Bodor baade ekkán zagar mazé de asé, faáror hañsar mazé, maa yó de asé mori giyé. Tóile Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam de asé yetim, baforó yetim, maaró yetim. Bafó nái, maayó nái. Dadar átor mazé falo óiye, tarfore sañsar átor mazé keén óiye? Falo óiye. Te zettóma 40 bosór umor óiye, Allaye de asé íbaré nobi banai diyé. Allaye íbaré ki banai diyé? Nobi banai diyé. Naam, ahéri nobi, ahéri rosul. 40 bosór umoror mazé. Te íbar bibi accíl de Khadija radiyallahu anha wa ardaha, íbaré biya goijjé. 50 bosór umoror mazé biya goijjé. Tar baade 40 bosór umoror mazé de asé, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallame de asé, gare Hérar mazé zaiyaré de asé, ebadot goittó zaito. Kessú de asé, hána tána loiyaré dui tin dinolla. Gare Héra, gare Héra hoó de íba Jobole Nur, Mokkar mazé, uñsol faár. Íba faár íba ma foóñsi diyé gonda der gonda lage, bana. Hé dur uñsol faár. E faár íbar mazé zaito. Zaiyaré dui tin din tái zaito ére. Ebadot goittó. Keén ebadot goittó de? Asole mosola óiye de uwá. Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamottu Mokkar mazé ze koboror, ze maincé de asé, but ókkoloré fuza gorér, ín nafosón accíl. Fosón no laito. Hétolla manaiyó gorí no farer. Yían háir ne cór no zane, hono dolil adilla nai, hono de asé hók nai nizor átor mazé, hono wohí nai, te keéne manaó gorér, manaiyó no gorér, mogor dile dile yían nafosón. Hétolla e gare Hérar mazé zaiyaré ebadot goittó. Ebadot goittó goittó endilla Allaye de asé nubuwot. Jibril alaihissalamoré de asé de ferai. Jibril alaihissalamoré de ferai ar de asé surate Iqra, اقرأ باسم ربك الذي خلق, Iqra ibá foribálla hoiyé. Te Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam tobiyatal hal Mokka Córifor manúic hono elomdar no accíl. Asole elom no accíl, ettór mazé lekáfora hom, hono modarasa no accíl. Beci hom manúic ziíne hátkana leká zane. Te Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam hoódde hondilla, añí to foriyó no zani, lekíyo no zani, ar añí uggwá ummi manúic. Tarfore arekbar de asé sibi, bolke sibi dóri ar endilla dui tinbar de asé foribálla hoiyé. Tarfore ahéri baror mazé Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam de asé fori faijjé. E foila sura اقرأ باسم ربك الذي خلق ibá de asé foila cúrur mazé Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor uore, e gare Héra faáror uore, e ayat ibá de asé sura ibá nazil óiye. Te yiántu bade ulama ókkole hoódde hondilla, foila sura zettór mazé Iqra buli hoiyaré nazil óiye, yiánor duara buzá zadde hondilla, foron ere, Iqra mani foron. Tóile forafori goron, lekáleki goron, cíkacíki goron, yián de córiyotor mazé, añárar Islamor mazé beci muhim. Sóhi Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam ummi accíl, lekáfora no goré. Mogor foila ayat zibá nazil óiye, íba óilde ki, forafori, lekáleki. Te hétolla Musolman hoóde híinottú, Islamot hoóde híinottú, din adde duniyar torokki gorá foredde óile, hámaha lekáfora gorá foribó. Lekáfora no goróde óile, lekáfora no zanóde óile, tóile tuáñr Allar hók uddá tuñí adai gorí no faribá. Tuñí lekáfora no goróde óile, nuwas keéngorí foré no zanóde óile, tóile nuwas keéngorí foribá? Tóile nuwas fottí yó kessú lekáfora cíkacíki gorá foribó hom az hom. Ziyánor duara tuñí nuwas sánoré, foros sánoré cúndor gorí ki gorí faro? adai gorí faro, ruzare cúndor gorí dóri faro, zakatore cúndor gorí aré adai gorí faro, hójore cúndor gorí adai gorí faro. Tóile ín zanibálla cíka cíki goron. Tóile cíkon, zanon, Musolman hoóde ínolla buli aró de asé ki? Zoruri. Ayat ibár duara. Kiyólla? Añárar din Islam elómor din. Islam hoóde dinut taallum wat taalim. Cíka cíki goron. Ar cíkibálla háno manúic hámaha gura óno zoruri no. Sáhaba ókkole de asé, boc ói baade 40 bosór, 50 bosór, 60 bosór ói baade uddá Musolman ói aré Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam ottu keéngoijjé cíkki. Hétolla cíka cíki goron aib no. Bolke cíkon zoruri. Tui no zano de ciz no to ama zana foribó, fusár gora foribó. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Tuáñra no zano de óile, tuáñrar alem ulama ókkol zin zane de asé, ítarattu tuáñra ki goró? Fusár goró. Toi zeto maze wahí nazil óiye, dhorai giyói. Mabdaiyan cúrur ma dhorai, dhorai tolatoli góror maze. Aiccé, aiccé de ottór maze, góror maze aiyé, wafes aiyé de ترجف فؤاده, ترجف فؤاده mane koilla hafer, koilla hafer. Kiyá? Makul no, bafe de hotá, taajjubor hotá, uggwá manúic óre faáror uore, gañrar maze, uggwá boi aré ebadot gorér, hére de asé, uggwá firista, añára na Jibril hoór firista, hoór íba ki bedayar maze firista de, yián ki zane né? No zane. Ki uggwá aiccé, teñ hoibo de de. Ki uggwá aiccé, foitto hoiyé, sibat maijjé. Eka dóri aré sibat maror en hoilé faáror bútore, faáror uore, ekela. Óito fare andár asé, óito fare raitta. Ar din óile to eçé andár mikká moibo eçé de asé. Gañra hísabe. Tóile góror maze dhorai dhorai, hafi hafi aré góror maze foóñiccé goi. Toban hoçé aibo gór mane beçir eçé. Khadija radiyallahu anha wa ardaha, híbar híyanor maze de asé, aiccé. Zai baade de asé, sei Khadija fusár, ki óiye, ki óiye, hoóde tuáñttu? Hoóde endilla, hoóde mui de asé, gare Hérar maze giyóm de hére, endilla, endilla ki uggwá aiccé, more engorí sibat maijjé, engoijjé, more foitto hoiyé, toi mui foijjóm, hoóde mui bicí dhoraiyóm, hoóde mottú hoilla hafer, hoóde mottú hoóde bicí dhor lager. Toi tar baade de asé, Khadija radiyallahu anha ye ki goijjé buli hoilé, híba ye to hono hoi no fare, híba ki no ki buli aré. Ki no ki, no ki hoi no fare. Toi tar fe keén goijjé buli hoilé, hoi zettót no fare, kulor maze íbare dhaki gorí aré bowa gorí, cúndor gorí nummal tummal fini aré de asé bowa gorí. Hoóde íbare hoóde dehón né, hoóde dehón mor. Tarfore Khadija radiyallahu abbar keén goijjé, matár sul tul, matá kúli felaiyé, nummal tummal sul de asé ekkán eri diya goijjé. Hoóde ya dehón né, hoóde ya no dehón mor. Tóile hoóde íba de asé cóitan no. Cuf, akol. Híba ye faisala dehón dila, tóile íba ki no, cóitan no. Cóitan te tomar sul tul eri diyé, maiyafua dikké, kula dikké, tarfore cóitane héndilla óile cóitan aiyé de. Firista íba Allar firista zettór maze óiye, híbar asé, híyantu de asé, no aiyé. Tóile yián tora buzí faijjé de hondilla, hoóde toré zibá aiccé hoóde íba firista hoóde. Íba hoóde cóitan no. Te tar baade de asé, Hozrot Khadija re de híbar uore, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam or uore de asé, foila cúrur maze maiyafuaindor bútore iman ainné de ére, Khadija radiyallahu anha wa ardaha, híba ye de asé ki goijjé? Iman ainné. Toi tarfore bicí dhorai aré, bolke ki hoiyé, "زملوني، زملوني", añáre ekkán hoóde hoza faidde berai de, gaa habile maincór kacík goraile, zoruri de ki dawa fore, hoza fore. Héndilla gorí aré de asé ki diyé? Awaz diyé. Tarfore Khadija radiyallahu anha ye hoódde hondilla, hoóde tui hoóde no dhorais. Ferecan no goris, ocanti no óis, toré aiccé de íba firista. Hoóde tolloi añálloi zindigi goijjé de aijja ho bosór óiye, 15 bosór óiye, 25 bosór biya goille, 40 bosór maze nubuwot óile 15 bosór no niya. Hoóde añí toré hoóde bicí gom manúic fai. Hoóde ki hoór? Hoóde, "إنك لتصل الرحم، والله لن يضيعك الله أبدا، إنك لتصل الرحم، وتحمل الكل، وتقري الضيف، وتعين على نوائب الحق." Hoóde tui hoóde bicí gom manúic. Hoóde tolloi añí tojurubar maze faiyí de tui uggwá bicí bála manúic. Hoóde keén bála manúic hoilé, toré Allaye honódin hoóde zoya no goríbo. Toré Allaye honódin de asé hálakotor maze no nizaibo. Allaye toré hámica ehteram ar de izzot goríbo, Allaye toré de asé rahám goríbo. Toré zoya no goríbo. Kiyólla? "إنك لتصل الرحم." Tor akhlakore añí faiyí de 15 bosóror bútore. Tui de asé egana goccíre de asé bicí ehteram gorós, izzot gorós, taalluk rakós tarár loi aré. Ar honó uggwá manúic musibotot foille, hítare basaibálla kucíc gorós. Tar baade meheman ókkolore mehemandari gorós. Maincóre modot sodot gorós. Hóde ze maincór akhlak héndilla, ó manúic íbaré honódin Allaye ki no goríbo, doya no goríbo. Allaye manúic íbaré hefazot goríbo. Tóile hétolla toré raikké firista, Allar rahámotottú naummid noóis, tui de asé, toré Allaye rahám goríbo, Allaye toré hálak no goríbo, Allaye toré nuksan no goríbo. En hoiyére de asé íbaye ki goijjé? Itminan di. Tóile hétolla yián dóra buzá de hondilla, ze honó uggwá insán, manúic zodi íbar akhlak bála óde óile, manúic íbaye maincóre hámica faida foóñsaibálla kucíc goré de óile, hámica musibotottú maincóre basaibálla kucíc goré de óile, mozlumoré hámica modot goré de óile, hámica maincóre mehémandari goré de óile, ar hámica nizor egana guccí ókkol taalluk raké de óile, tóile ze bálai, hás gorí de asé añára Ruáingga ókkol ze musibotot fori giyé goi, ei musibotottú basaibálla kucíc gorón, iín óilde nobi ókkolor ham. Ze maincé endilla bála ham ókkol goríbo, Allah taráre hámica rahámotor nozore saibó, Allah taráre hámica mehéman, hámica Allaye taráre de asé rahám goríbo, taráre hár kisimor bala musibotottú ki rakíbo, hefazot rakíbo.